Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer den Imparfait an dat ass eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Wat passt zesummen, d'kombinéiert Verb an déi konjugéiert Form? Hei lénks hu mer d'Verben an hei riets, dat sinn d'Sätz. Kënnen, ginn, stoen, wëllen, kommen, sinn, däerfen, bleiwen, wëssen, sollen an hunn. Hie wollt keng Iwwerstonne maachen. Jo, hutt der et fonnt? Dat ass d'Verb wëllen. Hie koum 10 Minutten ze spéit. Ass dat dat Verb kënnen? Nee, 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 dat ass hei d'Verb kommen. Sou. Hie blouf nëmmen eng Stonn. Hie blouf nëmmen eng Stonn. Dat ass d'Verb bleiwen. Dir kënnt natierlech och soen, hien ass net nëmmen eng Stonn bliwwen. Hie wousst dat net. Hei kënnt Der och nach soen, hie wosst dat net. Dat ass d'Verb wëssen. Sou. A wat hu mer dann nach? Fréier duerften d'Kanner op der Strooss spillen. Fréier duerften d'Kanner op der Strooss spillen. Jo, wësst der, wat fir e Verb dat ass? Dat ass d'Verb däerfen. Haut däerfe se mam Handy spillen. Fréier gouf et keng Computeren. Jo, hutt der d'Verb fonnt? Dat ass natierlech d'Verb ginn. Mir haten déi lescht Woch kee Cours. Oder mir haten d'lescht Woch kee Cours. Oder mir hunn d'lescht Woch kee Cours gehat. Dat geet och. Dat ass natierlech d'Verb hunn. Mee déi meescht Leit soen, wat soen déi meescht Leit? Mir haten déi lescht Woch kee Cours. Mir haten ass méi, méi kuerz. An dann, wou waart Dir? Dat ass d'Verb sinn. Hei kënnt Der och soen, wou sidd Dir gewiescht? Hatt sollt och mat iesse goen. Dat ass d'Verb sollen. Hoppla, komm, bleif schéin zesummen. Ja. A lo hu mer der nach zwee. Hie konnt net an de Cours goen. Dat ass d'Verb kënnen. Nee, net deen dote Wee. A mir stoungen eng Stonn am Stau. Dat ass d'Verb stoen. Sou. An hei ass dann d'Verb kënnen. Puh, lo hu mer se all. Widderhuele mer eng Kéier. Ech bësse méi propper, dass een dat och gutt liese kann. Ech mengen, lo gesitt der se all op ärem Ecran, op ärem Handy, op ärem Notebook, op ärem Tablet. Fréier duerften d'Kanner op der Strooss spillen, fréier gouf et keng Computeren, mir haten déi lescht Woch kee Cours, wou waart Dir, hatt sollt och mat iesse goen, mir stoungen eng Stonn am Stau, hie blouf nëmmen eng Stonn, hie konnt net an de Cours goen, hie wousst dat net, hie koum 10 Minutten ze spéit, hie wollt keng Iwwerstonne maachen. Da kucke mer, ob dat och alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi, tip top, alles richteg, wat wëll ee méi? An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu, d'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher, mat deenen ech dës Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.